Triiton jättis kindlasti minusse suure jälje. Ma olen sellele perekonnale nii-öelda väga-väga tänulik. Ma sain sealt väga-väga palju kogemust, väga-väga palju õppetunde ja need inimesed jäävad kindlasti väga pikalt minu südamesse. See siin on minu uus pesa. Siin hakkavad jooksma tulevased meistrid ja mängijad, kellel on väga suured võimalused Euroopas läbi lüüa. Meil Indrekuga on suur visioon, et siia Veeriku badmintoni saali kerkiks kunagi ka päris oma Eesti sulgpalli treeningkeskus, kus saaksid treenida Eesti kõige paremad mängijad. Veeriku sulgpalli ja tennisekeskus on selleks väga hea koht. Siia on ehitatud väga head sulgpalliväljakud. Siin on olemas füsiokeskus. Siin on väga tasemel jõusaal. Kui sina tahad ka treenida Eesti kõige uuemas sulgpalli- ja tennisekeskuses, siis sa peaksid liituma Veeriku badmintoniga.